Пятро Глебка, «Пасылка». Чытае Уладзімір Шастак. Ноч, халодная зямлянка, перастрэлка, цішыня. Неба чыстае, як шклянка, тупат быстрого коня. Мы познали без памылкі, что под сховай темноты нам доставили посылки, телеграммы и листы. Хто ад маці, хто ад жонкі, кожны вестку атрымаў. Толькі мне з маёй старонкі ні пасылкі, ні пісьма. Не заною, не заплачу, я да ласкі не прывык. Да мяне раптоўна бачу, падыходзіць паштавік. Ён вымае мне са скрынкі шоўкам вышыты кісет, дзве квадратныя хусцінкі і малюсенькі пакет. Незнаёмаю рукою там напісана ўгары: «Беларускаму герою ад сяброўкі і сястры». Вышываны там, дзе горы, на святой зямлі грузін. Каб ты ведаў, што і ў горы ты на свеце не адзін. Я прыняў дарунак мілы перад боем уначы і да самай магілы буду шчыра берагчы. Не посылка дарагая, а братэрская любоў. Наша дружба вековая, дружба верная сяброў.